Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Una happy Sunday. Then I share this audio to those two bad. Erha and Johnny Bizugbe, the house boy. The boy right with Jen Ogun na gbe Johnny Bizugbe. Uwon sagua to gbuẹ. E Johnny, ne ekhue mu ne ẹgbẹ kan. Ekhue muẹn. Ẹgbẹ khu, iran khu wẹ yan ẹgbẹ rre. U vbe miẹn unu do a guan public. Ogun gbe ẹgbẹ ọvbokhan gbe iwẹ, wa gbe o. Ẹbọ ne u tie nẹ dia, uwẹn ọvbokhan rrie, wa fian wu. Wa gbe o, wọn sister Osaguọ to gbuẹ. Uwa otọ wa ba oghe ne ọ ma kpa ma eva, wa gbe o vbe agbọn. Uwẹn gha to gbuẹ, enu uwẹn a lẹ nu, enu ma do a vba ruẹ. Wẹ na wu gie egbe ọkhe Osague ni. Uwẹ tu wegbe, erha wegbe oghanmwa va ẹre. Ogun gha gbuẹ egbe na ne ọ miẹn igho. Osague, ivbi osu de ma ne ọkpa ne iran si yuẹ egbe. Osague ma ne ọkpa ne ọ si yuẹ egbe. Uwu gie egbe ọkhọe. Uwu gie egbe ọkhọe ne uwa na fian wu, uwa na de eva guan. Sokpan Osague gele guan na, ẹgbẹ a na khọe. Da iran guan, etu ba oghe, ẹ a wọn gun gha khian o. A wọn gha khian Johnny Bizugbe. Uwa de eva guan. U sẹ ọjọ na nọ ota. Since uwẹ gbe, u gie egbe ọkhọ ovbi ẹre khua okhuo. Uwẹ tu wegbe wẹ, uwa sẹ uwẹn erha ne ọ miẹn igho gbe ọghuẹ, uwa gele sẹ uwẹn erha ne ọ miẹn igho gbe ọghuẹ. Ogun gha gbe vbe asọn, gha gbe vbe avan, gha gbe wa yọyọ rre. A wegbe, uwegbe gban nọ. A wegbe gban nuẹn. Osague ma vbe ne ọ rhie wẹ. Uyi osu de ma vbe ne ọ rhie wẹ. U ma gie egbe ọkhian. U ma gie egbe ọkhian ne u gbe vbe agbọn. Ne u gbe vbe agbọn. Ne ogun na gbuẹ. Vbe owa ye ẹvbo. Erha Osague mwẹ owa. Erha osu de mwẹ owa. Vbe owa ra ye vbe Ẹdo. Zero. Wa uwu owa. Ya ghe ovbi iyuẹ a da wu yi. U ma rhie evbare ne ovbi iyuẹ. Ne uwẹ si emwi nian, immortal blast of fi khian, ọ gualọ emwi rre na ọ mu lele ẹvbo khian. U ma wan ne u gba oghe, wa i wa khuan ya si Morocco, Morocco gbuẹ vbe agbọn. E junkie, ole Morocco, ogun gha gbuẹ, ogun gha gbuẹ Johnny. U gba oghe ọtuẹn, ne ọ ke cultist lele khian vbe yi, eya owa ye ẹvbo. Wa hu do a make noise vbe media. A do ye ba gbe wẹ de be freedom fighter. E freedom fighter ghi dọnọ khin, vbe ọ ghi ye kẹkhu. If you are a freedom fighter, go to Nigeria and fight. Stop making noise on media. Stupid man. Wa i wa ọta media, ọ do a make noise. A ma khu wa na wa lẹ gberra wa. Freedom fighter, freedom fighter for what? Ọghe media. Okpẹ ni wa ye ne ugu wa guan, wa la wa, wa gele wa di mu, wa owa wa gbọn. Ne ẹgbẹ kan, u dọnọ gba bẹ, u mwẹ ọmwa ne u rhie evbare na. Ya ghe ovbi iyuẹ, ọ ma gba ghe ovbi iyuẹ. Ne ọ si emwi uwẹ, u ma gba ghe ẹre. Ọ khuọnmwi, khuọnmwi, khuọnmwi. A na, wa na hẹ ye hospital. U na hẹ ye hospital. Wa hu do a make noise. Wẹ to ladian dọkpa wẹ ovbi iyuẹ wu. A họn vbe unu uwẹ vbe media na. Ah? Wa wu wa sẹ uwẹn na mi igho gbe, uwẹn na mi igho ọ gele gbuẹ. Ẹmwẹ uyi osu dọ khian gbuẹ. U ma na ru ẹmwẹ vbe egbe iran. Ẹmwẹ Osaguọ khian gbuẹ, u ma na ru ẹmwẹ vbe egbe ẹre. Rhunmwuda, wa rhuma ne palọ erha gha ye vbe junction fi ẹre yọ vba, ẹre ọ na biẹlẹ uwa, ne u gbe vbe agbọn, wa mwẹ sẹ ne uwa ye, rhunmwuda ọ miẹn ne uwa gie emwa, wa ro wa, ovbi rhunmwuda, azẹn wa gbuẹ, wa gbe o, rhunmwuda ne ọ gba bẹ, ẹ i re na miẹn igho ne ọ ra ikha ne ọ de eva guan. Emwi ne ọ ma sunu wa viọ fake information khian, wa eya believe wẹ, iran ma rhunmwuda u khin. The video ne u ya show nọ, the girl wa ru nọ concern ẹmwẹ avbe iran ni fi ticket khian. E ticket iran ni, ne Obaseki airplane ni fi ticket, iran ye uniform. Iran ye uniform. A da vbe page iran obọ. E bank iran ya pay yi. Wa i wa viọ emwa, wa ya fọjọ oghe lele ovbi ẹre khian. Wa je mi do ago. Ne iran na gba khe Obaseki vbe ẹgbo. U ma bẹghe ne I ya ta ne u fian wẹ erhan ne ọ miẹn igho. U ma bẹghe ya ta ne u wa, ne uwa bọ la wa vbe John Igbe. Wa gbe owiẹ na. A rhunmwuda. Wa o wa. E Johnny, ogun ọba i kọ ruẹ o. Uwẹ Osagie, uwu gie egbe ọkhọ Osagie. Uwu gie egbe ọkhọ, wa miẹn amwẹ ogun a khian. Amwẹ ogun a khian. Ẹ o, ne u ka ba ẹdẹ na wan ghe wẹ. This time around, I'm bad for you. Ẹ o, ne u ka ba ọghe ẹdẹ na wan ghe wẹ. Imẹ ghi ladian ne uwẹ na. Imẹ ghi ladian ne uwẹ na. I ghi ladian nuẹn. Wa gbe vbe agbọn. U gie egbe ọkhọ okhuo okhuo. Vbe ọ i si ruẹ egbe? Vbe ọ i rhie ruẹ? Ọmwa de i guan vbe ẹvbo a? De uwa i support Ize-Iyamu, ọmwa ya wa support Ize-Iyamu a? I ma, I khama i support Ize-Iyamu. Wa rẹn ne ọkpa wa ti ya force me support Ize-Iyamu. Ize-Iyamu oyi nọ, mẹ de do lọghe vbe azẹkpẹ ban. I ka wi ma ni mu ọnii uwa ba ghe politician because wa ma guọtẹ ẹre. That is why na ko na wi ka joja nuẹn nene nian. Before ke do laghe Ize-Iyamu vbe azẹkpẹ ban. Mẹ de. Wa o, wa vbe agbọn guan khian gbe uwẹ. Uhunmwu dan nọ gba bẹ. Wa gbe oku wẹ ke erhan ne ọ miẹn igho. Uhunmwu Obaseki ọ khian to gbe uwa. Vbe wa ya ba oghe ne ọ ma unu, uhunmwu Obaseki ọ khian to gbe, ọ khian to gbe erhan ne ọ miẹn igho. Uhunmwu dan, azan gbẹn zẹ emwi, ovbi uhunmwu dan. Akpe ma khuerha vbe ẹvbo, wa fian wu. Ogun gbe uwẹ. Ọ ghẹghẹ ya ba vbiẹ rẹ oghe. Ọ ya i guan Osagie guan. Ya i guan Osagie, Osagie si, ọ si ne iye yu egbe. Ọ si ne iye yu egbe ne u fian wu. Ne ogun gbe uwẹ. Ovbi erha rhie ruẹ. U ma gie egbe ọkhọe. U ma gie egbe ọkhọe. Uwẹ i tọrọ mẹ, mẹ i la wa, u tọrọ ghe, imẹ rre ne uwa. I ka khama uwa wa sẹ ghe campaign ya kie page. Obaseki campaign. Obaseki is number one. Imẹ, Obaseki imẹ a campaign nẹ. Uwẹ rre kie ghe kẹkan. Uwa ya rre kie ghe. Wa tobọ uwa vbe ukpu uwa ti gbọghe imẹ. Wa rẹn wẹ me na number one. Imẹ ẹ ti khọn wa ya mutin. Ẹki ẹghẹ wa rrọọ. Me, I dey come out later for campaign. Me, I dey come out later. Ẹhẹn. I no wan carry this your useless matter join dem Obaseki own because you no worth am. So me, I first finish you before I enter those ones. God go punish you. Evil man. Ogun gbe egbe na nọ miẹn igho. Wa ba oghe khian. Baba ọ la wa gbe. Wa gie egbe ọkhọ ne ọ dia ke uwa. Every time problem, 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 problem. Wa viọ fake information khian. Emwi ne ọ sunu wa rre otọ, wa ta lo ghe. Avbe mẹ freedom fighter, freedom fighter ọghe de nọ khin. Ọ ghi ekẹkhu. Do freedom fighter khian rrie Nigeria. De ticket ne na khian wẹ election na, wa rrie Nigeria. Mẹ gha yo. Mẹ a ya campaign Obaseki vbe Nigeria vbe vote nẹ. Wẹ mu egbe wẹ ga khian ru. Ẹ na guan vbe owa. U ma rhọkpa ne uwa tie vbe owa nian, ne ọ ya vote ne Obaseki nọ dee, because ẹgbẹ khu wẹ. Iran re ruẹ. Vbene imẹ ye nian, I can boast of 200 members. Ẹ vbe na bata ni mẹ a viọ ne Obaseki 200. Ọ wu nu. So mẹ tobọ mwẹ rrie owa. Wa ho owa vbe agbọn. Na wa mu ọghe egbe aside. Ivie na, ne a contact vbe owa, more than 200 members mẹ mwẹ. Unu wẹ mwẹ, do ta na agbọn mwẹ vbe bẹghe ẹre. Wa ho owa. Ọmwẹmwẹ. Uwẹ ma ya gu guan. Isẹ wẹ nẹ, eleven mwẹ gberra wuẹ. Ma eleven ma wu uwa vbe erha nọ miẹn igho. Ma wu uwa the same, ma the same category at all. At all. Erha nọ miẹn igho sẹ ẹwẹ, freedom, ẹwẹ, evba wa tie nẹ, emwa ne ọ viọ khian, PFM ẹ ghi exist. Iran vbe ladian, PFM member, member sẹ de nọ khin. PFM na i close for tẹlẹ tẹlẹ. Do kun avbe emwa ye evba wa gha sa, ne iran ya dee. Mẹ emwa ne mẹ a sa nẹ, ivbi emwa ne a viọ ladian ne ọ do vote ne Obaseki. Wa ho owa. Wa miẹn unu do a guan vbe anyhow, do a rhovbiẹ ye uwẹ, ogun na gbuẹ Johnny. Ogun gha gbuẹ Johnny. Ogun gha gbuẹ Johnny. Wa gbe o. Sokpan wa Osa ogun gele kpọ dio vbene u tae ni. Ẹ wa na go free vbe ẹbọ ni tie nuẹn, de iran kpọ dio. Ah, Johnny, u sẹ ọdiọn na nọ ota, agbọdiọn gha gbuẹ. gbuẹ. Agbọdiọn gha gbuẹ. Wa wo wa gie egbe ọkhọ Obaseki, mẹ rre ne uwa nẹ na, ma uwa nọ. Obaseki, ọ khian ota ye evba, 8 years ne ọ khian gba. Ọ khian gba. Wa de eva guan. Avbe uhunmwu avbe ọdọ a make noise vbe media kha. Uwọn wa mwẹ odẹ, ọ wa ye, wa miẹn ne ọ wa ru uwa, Morocco, junkie. Ọ wa ru uwa, ẹmwẹ vbe iyọ kpẹlọ zẹ yọ re. Ivbi iye hia nian, ọ hia suffer khian vbe owa. John, ẹmwẹ sẹ ne ọ ye. Ẹmwẹ sẹ ne ọ ye. Ovbi iye nọ si ni, ẹ si vbe imọto ambulance ọ fi lele ọmwa. Imọto ambulance, orinmwi erha ya mu lele ẹvbo khian. John, ẹmwẹ sẹ ne ọ tie imọto mu ne ọ tiọnrẹn. Wẹ i fi imọto ambulance, ya fi imọto ne tobọ ya balance ne egbe, ẹmwẹ sẹ ne ọ wẹ. Na lie o. Ẹmwẹ sẹ ne ọ ye, ọ wa do make noise. Ne ọ diọn ne ọ sinmwi irẹn ne ọ wa tie ọ diọn ne irẹn ovbi iye, ọ ghere mwẹ igho. Ọ suse ọ ke do wu. John na abandon ye hospital. E government izẹ gba oghe, iran izẹ bill na dee. Ọ ma he te asa, iran na mu fi gate hospital. Ovbi iye ghi dọlọ do evba ne ọ fi ambulance, ọ na mu a rrie owa. John ma zẹ yọ, ọ ma he dọ ni exist. Erriọ vbe ya khuọnmwi khuọnmwi, ọ na do wu. Wa họn vbe ne John ovbi iye irẹn wu. Because ẹ wẹ irẹn miẹn ikhuo evba ni. Erriọ ma wu iye iran otọ nian ma wẹ. Ọ wa ye ẹvbo, guan ọ gbuẹ, mu a do gu guan, wa ho uwa. Guan egbe ẹmwẹ ọkpa wu ne uwẹn. Ivbabọ ma la wẹ egbe la, rọnmwẹ igho gbe, rọnmwẹ igho ne egbe ma họ. Ọni ne ọ ma ti, ne ọ de airport mu ne iye na ya miẹn iye airport. Ọ na vbe do a de public do a guan. Obaseki ma de airport mu iye, miẹn iye ẹre. Egbe wa khọ Obaseki. Guan gbele uwa, wa ho uwa vbe agbọn. Wa gie egbe ọkhe ovbi ẹre. Wa ladian ne ọ dẹ do a ito oghe na wẹ ma sẹ. Ee, Obaseki o, ghe emwa ne ọ viọ, egbe Obaseki ọ play iran. Emwa ne Obaseki employ, iran mwẹ uniform ne iran yọ. Emwa ne Obaseki employ, iran mwẹ pay iran obọ. Wa i wa viọ emwa, wa do ya do a set emwa up. Ne a gele believe wẹ iwinna okpia ni ma ne uwa na gbe vbe agbọn. Ne ẹre ya mu uwa iwinna rria. Wa ra sẹ, ovbi ẹre, ọ ma dẹ, egbe ọ ma dẹ sunu vbe Ẹdo ni. Uwa ho uwa, vbe wa ya plan ivo ni, vbe wa ya plan ivo ni, vbe abọ la wa egbe. A miẹn igho ne uhunmwu dan, ba zẹdi. U ma ma miẹn wẹ ya khian lele uwa. Egeregere na i miẹn na, ọmọdẹ, a ya bọ yi gue, u bọ ye Ẹdo na bẹghe ẹre. Wa fian wu. Gu egbe ọkpa vbe ọkpa ne Osa gu unu ẹ, wa tie ẹre Johnny Buzugbe. Gu egbe ne Osa gu unu ẹ. Ne u ghẹ dẹ to guan gbuẹ. Esther Osague ya mu ẹre lala gbe. Ọ gha gele wọ ọkpa ọdio. Ya mu ẹre lala, ya mu gbe Johnny. Cause Johnny uhunmwu dan nọ, ọ gualọ emwi ne ọ ru ẹre, ọ na ba wẹ oghe. Ọ gualọ emwi ne ọ ru, ọ na ba wẹ oghe. If not, mẹ ma bẹ the reason ọ ya mu wẹ a die media. Do a ba wẹ oghe ne u ma kpọ ma va ẹre, ọ na rhie picture wẹ na rhie ne erha ne ọ miẹn igho. Ọ na rhie ne erha ne ọ miẹn igho. Ẹgbẹe rre wẹ tie ọtuẹn, ẹgbẹe rre khẹ ne wẹ lẹ nẹ. U lẹ nẹ because esu nọ. Esu ẹre nọ. Esu nọ, emwi ne ọ ru ọ gualọ. Erha ne ọ miẹn igho, erha ne ọ miẹn igho ne ọ vbe agbọn. Wa vbe guan wẹ mẹ rhie mẹ gue Kafta Osaguan. Later mẹ dede wẹ gbe do ku iran guan. I'm coming. Ne u si so. Mẹ ma ni mu ẹdẹdẹ mu emwi uwa na ba ẹvbo owiẹ na hiehie. Imẹ a rre jọ khian later. Ẹ wẹ ne egbe ma khọ na. Ẹgue. Europe do me well. Then Europe nọ i wẹ sẹ. A ba wẹ te so vbe igue. Wa fian wu. Dọnọ gba bẹ. Ma ti rhie evbare ne ẹgbọ ẹre. Ọ do guan wẹ bu. Ọ do aro yangan yangan vbe media. Ọ, isigbo na ọ de do a zuọ. Ma do sigbo guguan. Wa de va guan. Guan gbu ẹgbọ vbe okhan. Rhunmwuda wẹ gbe ẹmwẹ ọkpa unu unu ghe ne a wẹ ẹre. Wa fian wu. Ka u ke do gu mwẹ guan, ka ya gba ghi ivbi iyuẹ nẹ. Ka ya gba ghi ivbi iyuẹ. Ne ọ ru a ye ẹvbo. Oguan gbuẹ. Iran wu wa, my dear sister. Later, yeah, I go come out for campaign. Make we campaign for Obaseki. Obaseki is a go. Nothing go stop am. E dey come there again. Whether you like it or not, Obaseki is coming back. Foolish man, idiot. Wa fian wu. Later I go come out. Na bye bye.